Böyle baqam, çeşit neler qoyula, amma bizde esasen evelde bizim bitalarımız, bizim qartlarımız yedi türlü şey qoya ediler. Bu eñ başta bir boğday, mısırboğday, baqla, ceviz, nohut, Pekmez dey ediler, amma şimdi çoq yazıq ki, pekmez yoqtır, onıñ içün qoyalar ne, tatıl suvı, em de İzmir, soñ qaysı qurusı, qurular da qoyula edi ve er bir yemekke mıtlaq ne, bir direm tuz qoyula, bu halqımızda günası içün deyler qoyula. Onıñ içün aşır aşnı böyle tarzda pişire ediler ve onı mıtlaq qonşularğa, soy-sopqa, ne qadar adamnıñ ağzı tiyse, o qadar savap ve faydalı degen bir ibareler bar edi ve onıñ içün de bugün de bugün men bellesem bu Yemekni yañıdan pişirmek vaqtı keldi ve bu adetni tiklemek, çünki anda pek faydalı bir melemler qullanıla.